Haino hai tini jarak mo bagai keblai sa ke thangmai kana apakai tunung belai belai ke hamai tinta sang pran thanga yong ka bosong 1 ni chapter 11 bebak ang puna thangai tongo narang knai tongdi kok bokor se tongo Daud Israel bai judani halwagra samani hake bebak Israel brok Hebron no Daud di thani kuthum laiye hai hini saka naidi sengbo ini bahan tai buthaino agio sol habwa gara chawi tongpru nungse Israel ni borok no chabao toi thero tai nungse ani borok Israel ni murgnai engnai tai borok no mupunai hinai subrayung ni kaitor samai tangai saw heke bebak Israel ni tifangrok habwa Daud ni thani Hebron no phailai kya bo borok bai subrayung ni biskango kok khalai kya Daud no Israel ni habwa chonglai kya Samuel ni tui subrayung samai tangmani haike borok bono thokpului Israel ni habwa chonglai kya Daud bai bebak Israel rok Jerusalem thanglai kya aboke Jebusa rok tongbayo Jebusa rok Daud no hai hini saka nung bisingo habui manglak tamoke Daud kamiyung krakma sayon no segui nakha tai abo Daud ni kamiyung hunjak kha Daud hai ni saka Jebusa rok no swkang butharui mannai bono sengkrak rok ni bokhorok wngnai tai Jeruya ni busla job swkang thangke bono sengkrak bokhorok wngkha Daud kamiyung krakma tongkha aboni bagui Daud ni kamiyung hunjago hathai ni salka bwkhak ni simi chengui bo kamiyung thangkha ulo job khe pairui tongoi rwkha Daud phanganang wngrwk kha tamni hemba phanganang subrayung se bo bai tongo Daud ni mung gwnang sengkrak rok omorok Daud ni phanganang sengkrak rok subrayung Israel rok ni bagui swmai tangmani hai khe borok tai Israel rok bai baksa bono habwagra swnammani bagui tai bini hao chubachu rwlai kha Daud ni phanganang sengkrak rok Jeshobeam bo hakmoi ni bosong ni borok bo khoroktam ni bokhorok bo borok khorok thamrok bai chobo nanglaiui bini alongo bai nanglaiui bebakno butharlai kha khoroktam phanganang rok ni bisingo tai khoroktam tai khoroksa khe Ahojisa Dodoni busla Elisar Philistine rok chobani bagui aro kuthum laifru bo Daud bai pasdami mo thango Israel borok kahar bai furu bo Berlin panthor tongo pia bo panthor kwcharo bachaui Philistine rok bai choba nanglaiui borokno buthar baikha subrayung bono kwplai khlaikha saljak khoroktam chini bisingo khoroktam sengkrak bokhorok Adulam ni hagurung Daud tongmani holongo thanglaikhya afuru Philistine ni sengkrak rok Rephaim harungo batham kalai tongo afuru Daud khe chokdewal krakma kitingjak hatai sakao tongo bodol kaisa Philistine sarok sengkrak rok Bethlehem o sek paikha Daud nogo thangna muchungui hai hini saka sabo anu Bethlehem ni duglam ganani teikhor tui no khan rwphai mannai
haike khoroktam phan ganang sengkrak rok Philistine sarokni batham tui thangui Bethlehem duglamni tikhor ni tui no khogui Daud ni thani tubu laikha tamo khe Daud abono nangliya bo abono subrayung ni thani yafarui luklai khibika bo hai hinui saka ang abono nangui simanya ang borok ni tui no nangmani se khlainai tamni hemba borok ki korok khe se abono tubulaio aboni bagui bo nangliya abo hai khoroktam phan ganang rok se khlaio job ni takhuk obisai khorok thamchini borok bo bini olonga bai khe khorok thamra borok bai choba nanglaiui butharbai khe haike khorok thamchi rokni bisingo mung mankha bo khorok thamchi rokni bisingo belai mung ganang kuk wngkha tei borokni bokhorok wngkha phiaba khoroktam bokhorok haile wngsugui manya Kabzeel ni Jehoiada ni bwswla Benaiah bo mung ganang sengkrak bo samung kotor kwbangma tangkha Kabzeel ni Jehoiada ni bwswla Benaiah bo mung ganang sengkrak bo samung kotor kwbangma tangkha tei mob ni sengkrak kotor khoroknui no butharka bo salsa kotor klaimani salo hakoro thangui singho masa no butharka bo khoroksa Egypt ni borok yago ri tagmani resami haikhe olonga tuijak Benaiah bini thani bini sengkrak bai thangui Egypt ni borok ni yakni olonga no segui nawi bini olonga bai no butharka aborok no Benaiah samung kotor tangmani haikhe bo khorok thamchi rokni bisingo mung khlaikha bo abo haikhe thamchi rokni bisingo mung khlaikha phiaba khorok tham rokni bisingole aswk wngya Daud bono bini mwrwknai chongkha phan ganang sengkrak rok wngkha Job ni takhuk Asahel Bethlehem o tongnai Dodo ni bwswla Elhanan Herod o tongnai Samot Pelon o tongnai Helez Toke o tongnai Ikesh ni bwswla Ira Anathot o tongnai bwswla Abjer Hushtan Asa Sibekai Ahosisa Ilai Netopha ni maharani Netopha o tongnai Bana ni bwswla Heled Benjamin bosong ni Gibe o tongnai Ribai ni bwswla Ithai Pirathon o tongnai Benaiah Gashoro gana o tongnai Hurai Arbot o tongnai Abiel Baharun Asmabet Sargon o tongnai Eliaba Gijon sa Hasem Harar o tongnai Sagini bwswla Jonathan Harari sa Sakmari bwswla Ahiam Urni bwswla Elifal Mekera sa Hefer Pelon o tongnai Ahia Carmel o tongnai Hesro Isbai ni bwswla Narai Natham ni takhuk Joel Harik ni bwswla Mibar amo saseleng Job ni aital tuinai Joraim ni bwswla Birod ni
birodni naharai ithiri o tongnai irabai gareb hitisa uriya alaini busala jabat Ruben bosongni sijani busala adina bo khorok thamchi sengkrak rokni bokhorok makani busala hanantai mitni o tongnai Josaphat Atera o tongnai Uzziah area o tongnai Hothamni busala samabai Jel Simrani busala Jidriel bini takhuk Tijisa Joha Mohaba o tongnai Eliel tai Elnamni busarok Jeribai bai Josabia Mopsa Itma Mejoba tongnai Elia Obed tai Jasiel elno katang puri kajar makai tung amen.